Helo a chroeso i bodlediad Clust i'r Ddaear gyda fi, Jim Ellis. A fi, Aled Jones. Gyda'n gilydd, ni am ddod ar datblygiadau diweddaraf i chi o fyd amaeth yng Nghymru a thu hwnt. O'r dechnoleg newydd a fydd yn trawsnewid ein ffordd o ffermio i syniadau arloesol i adeiladu busnesau llywyrchus. Cewch y cyfan a mwy trwy rando ar y podlediad yma mwyn cadw eich Clust i'r Ddaear. Heddiw, ni am drafod yr amgylchedd a sut gall elfennau amgylcheddol gyfrannu at fusnes y ffarm. Yn ddiweddar, mi fiom ni yn ddigwyddiad a drefnwyd gan Cyswllt Ffermio, yr enw Ffermio'r Amgylchedd, yng nghanolfan ymchwil Henfaes sy'n rhan o Brifysgol Bangor. Un o'r prif siaradwyr oedd Dr Prysor Williams, uwch ddarlithydd mewn rheolaeth amgylcheddol. Hyfryd i cael fod yma yng nghanolfan ymchwil Henfaes, rhan o Brifysgol Bangor wrth gwrs. Mae'n le hyfryd, tirlun anhygol yma wrth gwrs o'r môr, yr holl ffordd lan i'r mynydd wrth gwrs. Ond ni yma heddi yn siarad amdano ffermio'r amgylchedd, rhywbeth sy'n bwysig iawn wrth gwrs. Ond mae heddi yn rhywbeth chi wedi bod yn meddwl amdano ers peth amser, ond beth oedd y syniad tu ôl i'r digwyddiad? Dwi'n meddwl bod yna fwy a fwy o sylweddoli a ddeallwriaeth fod ffermio'r amgylchedd yn mynd law yn llaw ac fod yna bwysau ar y diwydiant amaeth i ffermio mewn ffordd sydd yn amgylcheddol gynaladwy. Mae'r pwysau yna'n dod o'r top fel petai gan lywodraeth sydd yn gosod targedau uchelgeisiol iawn ac hefyd wrth gwrs mae cwsmeriaid y diwydiant amaeth yng Nghymru yn chwilio fwy ac yn fwy am gynnyrch sydd wedi'w gynhyrchu mewn ffordd sydd yn amgylcheddol gynaladwy. Ac mae ffermwyr yn deall hyn, maen nhw'n sylweddoli hyn ac o ganlyniad yn cymryd fwy a fwy o ddiddordeb, felly wnaethon ni feddwl dro yn ôl blwyddyn diwethaf yn siŵr bydda'n syniad da cynnal digwyddiad fydda'n dod ar ddau beth, yr amgylchedd ac amaeth at ei gilydd. A mae'r diwydiant amaeth wedi bod trwy gyfnod digon anodd i ddweud y gwir gyda'r holl benawdau negyddol yn y cyfryngau, sut mae'r diwydiant yn cyfrannu tuag at llygru afonydd er enghraifft, y slyru a'r aer a'r pridd. Felly mae'n amser nawr, mae yna wir ffocws i'r diwydiant i fynd i'r afel ar problemau hyn. Oes, dim amheuaeth, mae yna gryn le i wella mewn sawl ardal wahanol a chryn concern, ond hefyd wrth gwrs mae yna straeon da iawn, mae yna ymarferion gwych yn amgylcheddol ac mae angen rhannu'r ymarferion da yno hefyd a symud y diwydiant yn ei flaen i'r cyfeiriad cywir achos yn y bon, mae'n mynd i fod yn sicr yn ran allweddol o fusnes ac elw y fferm ydy ffarmio mewn ffordd sydd yn amgylcheddol gynaladwy. Felly, oes yn sicr mae yna le i wella, mae yna bwysau ar y diwydiant i wella, ond hefyd mae angen cael rhai o'r straeon da yna allan i'r wasg ac i'r cyfryngau hefyd, achos mae yna ymarferion da ac mae'n bwysig iawn bod hynny'n cael ei cyfathrebu hefyd. A mae ddadl bwysig yn bodoli hefyd, hynny yw, a bysau bwyta llai o coch yn well i'r hinsawdd. Dwi'n gwybod bod hynny wedi bod yn rhan o sawl drafodaeth ar hyn, ond le wyt ti'n aros arni? Mae'n dibynnu yn llwyr sut mae'r coch yna wedi'w gynhyrchu. Mae'r ddadl yn cael ei gorsymleiddio i bob pwrpas ac dydy o ddim yn ddu a gwyn yn dda neu'n ddrwg. Mae yna systema cynhyrchu coch sydd yn amgylcheddol anghynaladwy. Da ni'n gwybod am yr clirio coedwigoedd yn Brasil, yn yr Amazon ac yn y blaen ar gyfer systema cynhyrchu cigeidion. Wrth gwrs, dydy hynny ddim yn rhywbeth sydd yn amgylcheddol gynaladwy. So ni'n edrych draw yma i Gymru, mae gennym ni systema pori parhaol, lle mae yna lawer iawn o garbon yn gallu cael ei storio yn yn priddoedd ni, a dydy'r effeithiau amgylcheddol ddim mor ddrwg o gwbl. Felly mae ceisio berwi'r ddadl ni lawr i dda neu ddrwg yn gorsymleiddio pethau dyd y gwir. Ac yn sicr mae angen i ni fod yn ddarbodus o sut mae coch yn cael ei gynhyrchu achos mae bosib cael sgil effeithiau amgylcheddol negyddol. Ar y llaw arall, mae bosib cael sgil effeithiau amgylcheddol positif hefyd. Da ni'n gwybod bod pori cywir, pori addas yn gallu enghraifft dod â buddion i ecosystemau, i fai o amrywiaeth ac yn y blaen. Felly mae yna ddwy ochr i'r stori yn sicr. Felly mae'n bwysig cael effeithiau allan i'r cyhoedd heb fod yn amddiffynol felly? Ie, mae yna le i fod yn positif ac i arddangos beth sydd yn cael ei wneud. Dwi'n meddwl bod yna rhywfaint o guddio yn mynd ymlaen a falle ofni y ddadl a does am amheuaeth mae yna
ma gryn bwysau ar y sector i ymateb, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig bod yn rhagweithiol a dangos da ni'n berffaith, ond da ni'n sicr yn awyddus i symud i'r cyfeiriad cywir. Mae cwsmeriad yn cwestiynu'r hyn ma'n ni'n ei bwyta, a yn gynharach mi ddys ti ddefnyddio'r term gymarol newydd, y flexitarianism. Yn gyntaf, beth yn gwmws yw ac yn ail, ydw e'n gyfle neu'n fygythiad? Flexitarianism yn dim yn derm, dwi'n siŵr, doedd yn bodoli 5 mlynedd yn ôl, llai na hynny felly. Mae yna rhyw 2% o boblogaeth o wlad mae'n debyg yn cyfri hynna'n yn figaniaid, felly dyn nhw ddim yn bita cynnyrch anifeiliaid o gwbl. 5% efallai sydd yn lysieuwyr, ond mae yna ganran sylweddol yn uwch o bobl yn cyfri hynna'n yn flexitarian. Mae rheini dal yn bita cig ac yn bita cynnyrch llaeth, yfed cynnyrch llaeth ac yn y blaen, ond bod nhw'n ceisio cwtogi faint maen nhw yn ei wneud. Felly, falle na unwaith y mis fydden nhw'n bita, falle ar achlysur arbennig, fydden nhw'n dathlu efo'r teulu, fydden nhw'n cael cig eidion ac yn y blaen. Un o'r prif resymau pan bod pobl yn mabwysiadu diet flexitarian ydy oherwydd bod nhw'n meddwl na dyna di'r peth cyfrifol i wneud yn amgylcheddol. Felly, ddim yn galw hynna'n yn figaniad, ddim yn galw hynna'n yn lysieuwyr, galw hynna'n yn flexitarian, ond maen nhw yn lleihau faint o gynnyrch anifeiliaid maen nhw'n ei bita oherwydd y syniad sydd gen nhw na dyna'r peth iawn i wneud, y peth cyfrifol i wneud yn amgylcheddol. Ac mae'n andros o bwysig i'r sector cicoch ymateb i hynny, gweld hynny, ac efallai wir fod yna gyfleoedd i systemau cicoch yng Nghymru neidio ar y neges yna fel betai a dangos, wel, prynwch eich cig o Gymru sydd wedi gynhyrchu mewn systemau cynaladwy, ac mi fyddwch chi yn lleihau faint o niwed amgylcheddol fyddwch chi'n ei wneud, nag fyddwch chi, os fyddwch chi'n prynu'r cig yna o wledydd eraill yn y byd sydd efo rheoliadau amgylcheddol llawer iawn yn llacach na sydd gennym ni yng Nghymru. Felly, mae'n gallu bod yn fygythiad, mae'n gallu bod yn her, mae eisiau droi o'n her drwy symud y diwydiant yng Nghymru i'r cyfeiriad cywir. Ond mae yna bwysau hefyd wrth gwrs yn dod o gyfeiriad y Llywodraeth, a nes i esbonio yn gynharach bod y ffermwyr yn y canol fyna rhwng y cyhoedd, rhwng y cwsmer a'r Llywodraeth, a mae yna ddau yn nhw'n rhoi pwysau arnyn nhw i fod yn llawer mwy call ynghylch y ffordd o meithi yn amgylcheddol a'r buddion amgylcheddol gallen nhw greu yn sgil hynny. Yn sicr, mae Llywodraeth wedi ymrwymo i dargedau uchelgeisiol iawn, dydy gwir, o ran lleihau yr alluriadau nwyon sy gwydr. Mae hynny'n wir am bob sector yng Nghymru, mae amaeth yn un o'r sectorau hynny. Felly mae yna sialens ar amaeth fel sector i leihau i faint mae'r sector yn ei gyfrannu at yr alluriadau gwlad neu cenedlaethol fel petai. Felly mae'r pwysau'n dod o'r top gan Llywodraeth, mae rhaid iddyn nhw feddwl reit sut da ni'n mynd i gyrraedd y targedau yma. Mae'r pwysau wedyn yn dod o'r gwylod fel petai, mae cwsmeriad yn dewis neu'n dymuno lleihau faint o gynnyrch anifeiliaid maen nhw'n ei fita oherwydd bod nhw'n poeni am yr effaith amgylcheddol. Felly mae'r ffermwyr yn y canol yn gorfod ceisio ymateb i hyn, felly dydy meddwl, wel, dydy hyn ddim yn addas neu'n berthnasol i mi. Dwi'n meddwl bod hynny'n opsiwn rwan, achos mae rhaid i'r sector gael ei weld ar y droed blaen yn gwthio hyn ac yn bod yn rhagweithiol fel petai. Yn enwedig wrth ystyried y ddogfen ymgynghorol diwetha sydd allan, lle mae'r Llywodraeth yn sôn am y cynllun ffermio cynaliadwy, mae dulliau o emeithi amgylcheddol mynd i fod yn rhan hanfodol o'r gynllun yma, yn sicr os mae rhyw rai moyn parhau i dderbyn cymorthdal yn y dyfodol. Yndi, does na ddim dwywaith na dyna'r ffordd mae cymorthdaliadau yn symud. Wrth gwrs, mae gennym ni ffermwyr yng Nghymru sydd wedi bod yn rhan o gynlluniau amaeth amgylcheddol ers sawl degawd rwan, dweud y gwir. Ac efallai na fydd o yn gymaint o newid a mae'n rhai bobl yn meddwl, achos mae'n rhan pwysig, y cynlluniau amaeth amgylcheddol yn rhan pwysig o fusnes llawer iawn o bobl. I ffermydd eraill, efallai fydd o'n gryn newid mewn meddylfryd ac yn cynnig her, ond hefyd yn cynnig cyfleoedd, dyna di'r gobaith felly, ond dwi'n meddwl fod yr diwrnod lle mae ffermwyr yn derbyn cymorthdal am gario ymlaen i wneud beth maen nhw wastad wedi wneud. Dwi'n meddwl bod y dyddiau yna mynd i bara'n hir iawn ac mi fydd y Llywodraeth, neu os liciwch chi y treithdalwr, yn disgwyl rhywbeth yn ôl gan y sector ar be di'r disgwyl yna nôl neu be maen nhw'n ei ddisgwyl. Wel, buddion amgylcheddol ydy un o'r pethau yna. Ac wrth gwrs, bwyd, mae'n hanfodol bod bwyd wedi'w gynhyrchu mewn ffordd sydd yn amgylcheddol gynaladwy.
Ond i ffermwyr o ddydd i ddydd yn ymarferol ar ei ffermydd, beth gallen nhw'n wneud? Beth yw'r ateb yn dy farn di? A'i technoleg yw e? Mae yna lawer iawn o bethau fedydd ffermwyr yn wneud, a mae yna lawer iawn o ffermwyr yn gwneud hyn eisoes sydd yn wych o beth, ac mae'n bwysig iawn rhannu'r arferion da yna felly. Does a ddim un ateb, neu 2 ateb, neu 3 ateb, neu hyd yn oed falle 30 ateb, achos mae gennym ni gymaint o amrywiaethau mewn systemau cynhyrchu, mewn ffermydd yma yng Nghymru, felly di beth sy'n mynd i weithio ar un ffarm, falle ddim yn berthnasol, neu ddim yn ymarferol, neu ddim yn gost-effeithiol ar y ffarm drws nesaf. Mae'n rhaid ystyried pob ffarm yn unigol a dod i fyny efo clwstwr falle o fesurau fedrith y ffermwyr yna'n wneud. Ond yn y bon, mae ei wneud â gwella effeithlonrwydd, fel bod gennym ni lai o fewn byna, boed hwnnw'n wrtaith, neu yn ddwysfwyd, neu yn drydan, ac yn y blaen. Mae bob un o'r mewn byna yma hefo rhywfaint o gost amgylcheddol, rhywfaint o garbon yn ymgysylltiedig â nhw. Ond hefyd gwella faint o all byna da ni'n gael am yn mewn byna. Felly mae hynny yn ei dro mynd i leihau faint o garbon mae o'n gymryd i gynhyrchu 1 kilo ddwedwn ni o gig oen. Felly mae gwella effeithlonrwydd yn ei hanfod yn holl bwysig, a mae yna lawer iawn o ffyrdd gwahanol o wneud hynny drwy wella lles anifeiliad, drwy wella geneteg, drwy rhoi diet cytbwys i'r anifeiliad ac yn y blaen. A'r ail elfen wrth gwrs ydy storio carbon, lle mae yna gyfleoedd i gloi carbon i fyny, boed hynny'n yn priddoedd ni neu mewn coetir. Ac wrth gwrs trydydd opsiwn ydy i rai felly fydda cynhyrchu yn ni adnewyddadwy. Ond i ffermwyr, wrth gwrs, mae rhaid i fod yn syml ac yn glir ac effeithiol, a dwi'n cofio di'n gweud yn y gyflwyniad gynnau geiriau Dewi Sant gnewch y pethau bychain. Felly hynna yw'r cyngor fel petai? Ie, mae yna lawer iawn o beth da ni'n drafod a wedi'w drafod heddiw. Dio ddim yn newydd fel petai, da ni'n gwybod hyn ers degawdau. Pwysigrwydd rheoli pridd, rhoi ymeithynnau cywir i'r pridd ac yn y blaen, pwysigrwydd pH iawn a calchu'r tir ac yn y blaen mwyn cael gwell effeithlonrwydd i'r gwrtaith ac yn y blaen. Da ni'n gwybod hyn ers y 70au, 60au, 50au, hyd yn oed cyn hynny. Ond efallai bod ni'n edrych ar bethau heddiw yma drwy ongl neu bersbectif ychydig yn wahanol. Felly, gwneud y pethau bychain, gwneud y pethau syml yn iawn, ond hefyd heb amheuaeth, mae yna le dechnoleg, mae yna le i ganfyddiadau fwy uchelgeisiol, fwy cynhyrfus o bosib, fwy cyffroes sydd falle ddim yma ar y ffarm heddiw yma, ond mewn 5 mlynedd y bydden nhw. Felly mae o'n gyfuniad o'r hen a'r newydd, dwi'n meddwl, i gwrdd ar her yma. Ac yn fyr i gloi, Profesor, mi fydd y sôn wrth gwrs am trial gwerthu carbon credits, a bod hwnna'n mynd i fod yn ffynhonnell o arian i ffermwyr yn y dyfodol. Pryd mae hynny'n mynd i ddod? Mae'r cynllun yn bodoli, rhyw egin o gynllun ydi o ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod yna gryn potensial, mae yna gwmnïau allan yna mewn sectorau gwahanol, sectorau lle mae yna lawer iawn o ynni'n cael ei ddefnyddio, lawer iawn o garbon yn cael ei ryddhau, boed o'r diwydiant neu'r sector dyr, sector cemegion ac yn y blaen. Weithiau mae yna rei o'r cwmnïau yna ar hyn o bryd yn talu ar gyfer storio eu carbon ochr arall y byd. Felly, un o'r esiamplau dydd i ddydd, ydyn ni feddwl am ydy'r sector trafnidiaeth, pan mae bobl yn talu am docyn awyren i Sbaen ar ei gwyliau, mae yna opsiwn yna i dalu i storio'r carbon sy'n cael ei allurin i ryddhau yn rhywle arall. Y gobaith ydy fod yna rhywfaint o'r arian preifat yna, achos arian preifat ydy o, bydd yna rhywfaint o hwnnw'n gallu dod yn ôl i Gymru a bydd nhw'n gallu talu i ffermwyr storio'r carbon. Achos ni'n gofio am y sector amaeth, nid yn unig mae o'n ffynhonnell, yn gallu bod yn ffynhonnell o garbon, ond mae hefyd yn gallu bod yn storfa o garbon a chydig iawn o sectorau sydd yn y lle yna. Dyma mae o'n arf mewn ffordd i'r sector amaeth. Felly mae yna gyfle economaidd wrth gwrs, a fel nes i ddweud yn dy gyflwyniad, y dyfodol yw ffermio cynhyrchiol yn mynd llaw yn llaw gyda ffermio'r amgylchedd. Yn sicr, a dyna un o'r prif negeseuon heddiw mae gobeithio fod ffermwyr yn gweld y cyfleoedd a'r buddion amgylcheddol sydd yna o ffermio mewn ffordd
sydd yn dda i'w pocedi nhw ac i'w busnes nhw, ond hefyd yn dda i'r amgylchedd. Da ni wedi clywed esiampl gan sawl ffarmwr heddiw yma o sut maen nhw wedi plethu yr amgylchedd yn rhan o'i busnes nhw felly. A bod ni ddim yn trafod yr amgylchedd ar un llaw ac amaeth ar y llaw arall a gweld nhw fel dau beth hollol wahanol achos dydyn nhw ddim. Mae'r naill yn effeithio ar y llall, bod bynnag ffordd â chi'n edrych ac mae yna gyfleoedd arbennig i ffermwyr yng Nghymru i wella i helw efallai a gwella'r amgylchedd ac mae'n bwysig iawn edrych am y cyfleoedd yna. Wel, Prysor, mae'n hyfryd i gael dal lan a wedi bod yn gret i cael cyfle i gael sgwrs y bore yma a phob hwyl gyda gweddill y gwaith ymchwil. Diolch yn fawr iawn. Wel, Llyr Jones o Fferm Derwydd, o ti'n un o'r siaradwyr yma heddi yn y digwyddiad ffermio'r amgylchedd. Beth oedd y prif negesion yn dy gyflwyniad? I fi, mae'n bwysig bod yr ffarm yn gwneud elw hefyd, oherwydd os yw'r ffarm yn gwneud elw, dydy'r amgylchedd yn ennill, felly mae pawb yn colli allan. So mae'n bwysig bod mewn busnes, bod pawb yn hapu. Mae'n rhaid o weithio, mae y ddau ochr o weithio fe gilydd. A mae'n bwysig dod ar elfen busnes neu mewn i fe, ddim yn nghofio bod y popeth wrth gwrs i gwneud ar amgylchedd. Mae rhaid y busnes fod yn proffidiol ac yn cynaliadwy yn ariannol ac yn amgylcheddol. Wrth gwrs, oherwydd fel ffarmwr, ond fel yn prif peth dwi'n poeni am mwy na byd arall ydy ni siŵr bod mae mhlant i yn cael bywyd da, maen nhw'n cael saff a bod nhw yn mwynhau. Mae'r amgylchedd yn anffodus, mae hwnna sy'n dod yn ail, so mae rhaid i ni siŵr mae'n dondoli eto, mae'r ffarm sy'n gorau wneud elw, ac os yw'r ffarm wneud elw, mae'r amgylchedd yn mynd i ennill hefyd. Ac i sicrhau dyfodol i'r ffarm, ydych chi wedi arall gyfeirio yn helaeth hefyd? Do, mae gen i ambell i busnes o dan y melt, a mae bob busnes di dechrau, wrach di am di dechrau i be oedden ni wedi meddwl wneud, ond dyn ni wedi fatha arall gyfeirio o fewn arall gyfeirio hefyd, felly mae bob busnes yn gweithio hefyd gilydd. Dwi'n lwcus iawn o. Wrth gwrs chi'n rhedeg busnes ieir a ydych chi wedi profi'n ddiweddar pa mor anodd mae gallu bod o fewn yr ymgylchedd achos trafferth gyda caniatad cynllunio oherwydd ammonia. Esboniwch mwy am hynny. Wel ia, pan oedden ni yn adeiladu'r shed cyntaf, oedden ni wedi gwneud siŵr bod yr infrastructure sef yr trydan, dŵr budur, generator, pacar yn digon o maint i fod yn gallu dyblu a fatha future-proofio fo. Dim pan ddos i drio gael planning methu oherwydd yr ammonia. Ond be dwi wedi dysgu o'na fo ydy just newid eich ddull o ffarmio ychydig bach o fewn fatha carthu allan bob dydd, rhoid gres i fewn i gnesu y shed mwyn bod yr litter yn sych, rhoid sgrepas bach ar y gwylod i just i symud y litter so mae'r ieir yn symud. Just 3 peth bach yna yn gallu disgyn ammonia wrth hanner 50%. A fydd o ddim yn costio lot o bres i'r fewn, a fydd o ddim yn lot o waith, oherwydd mond chydig just pwyso bwtwm bach mwy aml, a felly mae lot o ffyrdd fedrwch chi wneud heddiw i helpu'r amgylchedd. A hefyd ti wedi edrych mewn i ffyrdd allu ti gynnyrchu degni a thrydan dy hunan trwy paneli solar, system hydro. Mae hwnna help wrth gwrs i'r darlun. Ydy, wel, dechrau efo'r hydro nes i gyntaf a ffeindio bod y rhan fwy o'r egni oedden ni'n cynnychu yn mynd ar y grid. Felly, teimlo oedden ni o gynnau'r egni am ddim yma a dyna pan eisiau fewn i'r ieir, oherwydd mae o'n defnyddio dipyn egni. Ond wrth adeiladu a ffeindio allan bod mae'r rhan fwy o'r egni'n cael ei ddefnyddio yn yr ha, o rhai fi roed y solar panels honor. A wedyn ffeindio allan bod o'n i dal i werthu egni ond yn y nos, a dyna pan eisiau fewn i'r ground source heat pumps yma, a dyn defnyddio egni oedden ni'n allforio nos, a dyn mae hwnna wedyn di benefitio wedyn wrth ddod â incwm arall i fewn, a hefyd mae'r ieir yn bita llai oherwydd maen nhw yn gnesach, felly di'r iar ddim yn bwyta'r bwyd i gadw gynnes, dim ond yn bwyta'r bwyd i cynnychu rwy. Felly mae o'n lot o knock-on effects ydi o, a ffeindio cyfleon i helpu'r busnes safi arian a neu pres. A hefyd mae yna fusnes gyda ti'n gwaredu anifeiliaid a mae hynny hyd yn oed yn cynhyrchu egni. Yndi, ys 2006 di bod criw o ffermwyr wedi dod at ei gilydd ac a dyn tua 9 mlynedd yn dod.
ta 9 mlynedd yn dol, ar ein i benderfynu, o'n i sisbio fewn i defnyddio nhw mewn AD plant a ffeindio busnes yn Leek Derbyshire oedd yn gallu neud o. A dim maen nhw'n hel nhw bob dim echer a mynd â nhw yno. Felly mae un dafad yn gallu cynnwchu ddigon o egni i 3 tŷ am diwrnod cyfa. Felly mae o'n, neu 2 ddiwrnod, a mae'r egni yno mewn defed. Lle oedden ni o cynt yn defnyddio diesel i losgi, wan dyn ni'n gallu cael yr egni allan o'r defed. A mae hynny wedyn yn golygu bod mae'r ffarmwr lleol yn safio arian, mae'r amgylchedd yn ennill allan, a mae'n helpu ni fel busnes i greu ychwanegu arian yn dod fewn i busnes. A dwi ti'n person positif iawn yn naturiol, a ti'n gweld lot o gyfleoedd mynd i fod yn y dyfodol i ffermwyr i fanteisio ar ymgylchedd? Dwi yn teimlo bod yr carbon credits mae'n bosib dwi'n am lle fydd debyg iawn i'r feed-in tariff fan efo'r trydan, lle mae'r person sy'n defnyddio'r egni sydd yn talu amdano fo. A dwi yn am fydd, os fydd chi eisiau hedfan i'r gwledydd eraill yma, fydd rhaid chi dalu rhyw fath o carbon tax, a dwi'n gobeithio fydd y carbon tax na wedyn yn mynd yn ôl i'r ffermwydd sydd wedi plannu'r coed, sydd yn edrych ar ôl yr mynyddoedd, y bogs yma, a dwi'n am mewn mae'n rhywbeth yna ar gael, a dwi'n meddwl mae'r dyfodol yn eitha. Dwi'n am mae ffarmio mynd i fod yn yr ffordd ymlaen i helpu'r ymgylchedd. Fydd o ddim yr end all, cwbl fydd ffermio, fydd o'n link yn yr chain, a mae gyd o'r links mae'n dod at ei gilydd i helpu'r ymgylchedd yn y dyfodol. Wel, Llyr, diolch yn iawn i ti am y sgwrs a phob lwc gyda'r dyfodol. Rhys Griffiths di'r enw, dwi ffarmio yn Penis Arwyn, just ddim yn bell o Llanberis. A dod yma heddiw yma am bod o byn bach o bwnc llosg ffermio ar amgylchedd mewn ffordd. Mae'r ddau yn nhw'n mynd law yn llaw ei gilydd a just eisiau gael rhyw fath o syniad o beth sydd yn digwydd ar dyfodol mewn ffordd. Lle ydych chi'n edrych ymlaen i a ffordd mae pethau mynd i symud yn ymlaen. A beth yw dargraffiadau ti o'r diwrnod? Wyt ti wedi dysgu rhywbeth os yna rhyw neges wedi sbardino dy feddwl? Dwi'n meddwl na'r neges fwyaf, chi'n meddwl lot o presentations da di bod a pobl yn rhannu profiadau a syniadau nhw a be maen nhw'n neud, a mae o'n eitha tebyg i beth mae pob yn feddwl dwi'n meddwl, ond dwi'n allan na'r peth mwyaf sydd yn arwydd i, allan bod na y posibilrwydd bod na fwy o gydweithio mynd i fod rhwng y Llywodraeth a y ffermwyr mewn ffordd. Bod nhw'n dod i ofyn ar ffermwyr beth sydd yn digwydd ar eu ffermydd nhw, a fel bod ni'n cydweithio well efo'n gilydd yn lle bod pethau'n mynd o un extreme i llall fatha sydd wedi bod yn y blynyddoedd o fi rhwng headage payments a pethau felly. Y ffarmwr sydd yn gwybod beth yw'r gorau i'w ffarm o ar ddiwedd y dydd, mor i fatha sa ffarmwr yn dau'n byd i fynd i office i ddweud wrthyn nhw sydd â be i wneud mewn ffordd wedyn. Mae'n rhaid chi rando ar y pobl sydd ar y shop floor fel petai. Wyt ti'n croesawu'r y penderfyniad mi fydd cymorth daliadau yn y dyfodol mynd tuag at nwyddau cyhoeddus sef gweithgareddau amgylcheddol? Yndw, dibynnu sut mae o'n cael ei basio ymlaen mewn ffordd os dyn nhw'n gwrando ar y ffermwyr ac yn trio cydweithio. Achos mae ffermwyr yn neud lot fel mai yn barod i y cyhoedd a mae yna lot o dda mae y ffermwyr yn neud yn barod i'r amgylchedd na ella sydd ddim yn cael ei gydnabod i fod yn onest. Leri Field yn dwi ffarmio yn Llyn-Disaf yn Nant Gwynant, a heddiw nes i ddod jyst i cael bach o syniad a digwyr. Mae yna lot o sôn am ffarmio efo'r amgylchedd, ond o'n eisiau clywed bach o syniadau be oedd ffermwyr eraill yn neud a lle oedd y wins-wins fel petai. A beth yw'r prif argraffiadau ti wedi cael yma heddi? Mae wedi bod yn gret clywed straeon positif. Weithiau mae'n hawdd clywed llawer o'r ochr negyddol, enwedig yn yr ucheldir, felly mae'n gret i clywed pethau mae pobl eraill yn neud. Oedd yn diddorol clywed o ran yr ochr coed. Mae'n hawdd weithiau meddwl bod coed yn jyst yn hollol gyferbyn o beth ti eisiau neud ar y ffarm, ond clywed faint o positives fe wedi cael o cael coed o fewn y system ffarmio, bod o jyst amdan be ti eisiau gwneud efo system ti a sut fed yn o weithio. Ac hefyd mae'r ochr fel technoleg newydd yn neis diddorol. Di o ddim
dwi'n eitha hen ffasiwn mewn pethau mewn ffordd, ond mae'n diddorol clywed sut maen nhw wedi defnyddio, mae yna fel technoleg newydd o ran testio pridd a pethau, dyn nhw'n, o'n i'n meddwl sy'n nhw'n uffernol o ddrud, ond dyn nhw ddim. So ie, pethau, jyst i trio pethau allan a neud y pethau bychan fel y prysor yn dweud. Wel, Dewi, ti wedi bod yn cadeirio'r digwyddiad yma heddi, sef ffermio'r amgylchedd. Sut diwrnod mae wedi bod? Os i be mae dwi'n fraint, dweud gwir, cydweithio efo ffermwyr i baratoi tuag at y digwyddiad yma. Mae jyst dangos y cyfoeth sgynnon ni o wybodaeth o ran gwarchod yr amgylchedd a hefyd yr hyder a fraint o fod isio gwarchod yr amgylchedd. Yn aml iawn mae ffermwyr yn cael eu parddeo bod nhw ddim yn cydweithio hefo'r amgylchedd gystod â phosib, ond dwi'n meddwl bod y trafodaeth yn ei gael yma heddiw yn destun bod hynna ddim yn wir, bod ffermwyr yn cydweithio'n dda iawn efo amgylchedd ac yn aml iawn yn ei warchod o ac isio i reid o'r genedlaeth nesaf mewn well stad maen nhw wedi gael o, sydd dwi'n meddwl yn tyngad i ffermwyr yn gyffredinol bod nhw yn isio gwarchod ac yn cydweithio efo dim jyst efo'i gilydd, efo'r amgylchedd o efo Llywodraeth Cymru i sicrhau'r dyfodol. Hyfryd hefyd gweld y stafell yn llawn, yn dod y llyn orlawn. Mae'n profi bod yna lot o ddiddordeb yn y pwnc. Heb ddim os, dweud gwir, mae'n ddiddordeb mawr ohono fo. Dwi'n siŵr bod yna ddiddordeb wedi bod yna ers blynyddoedd, ond fwy'n ddiweddar. Maen nhw wedi bod ar yr penawdau'r newyddion yn anffodus bod rhai o'r negeseuon yna yn gallu bod yn negyddol, ond dwi'n siŵr bod gennym ni swydd fel acos o ffermio a hefyd ffermwyr i gyfathrebu'r manteision a hefyd cyfathrebu'r ffeithiau bod ffermio yn rhan hanfodol bwysig o ddatrys i'r broblem. Mae amaethyddiaeth yn un o'r unig diwydiant sydd hefyd yn gallu bod yn carbon sink, carbon store, trwy'r porfa, trwy'r coedwigaeth, a'r amgylchedd yn cyffredinol. Beth ni'n sbio ar llygredd mae amaeth yn greu, ac wrth gwrs mae yna rhywun ohono fo. Mae hefyd, mae eisiau cymryd i ystyriaeth y darlun gyflawn sydd hefyd fod yn carbon sink. Mae'r fuwch sydd yn pori ar dir hefyd yn carbon sink, so mae o yn cylchdroi. A mae'n bwysig amlygu hynny, y buddion amgylcheddol mae ffermio yn cynnig, ond y heri wedyn, sut i fynd ati i fesur mewn ffordd dibynadwy? Ie, mae hynna heb os yn mynd yn her, a mae'n parhau fod yn her, dos am un ffordd hawdd o fesur be yw'r allbwn o ran llygredd yn union yn byr wyddoniaeth hyd yma felly. A falle dyna be di'r gwyndir, really, bod ni ddim yn gallu amddiffyn hynny yn gystod gallwn ni. Ond heb ddim os fel yn hyd, i fod yn carbon neutral, mae amaeth yn mynd i fod yn rhan bwysig iawn o'r darlun yna. A mae sawl un o'r ffermwyr fel, dyn ni wedi clywed yma heddiw, yn mynd yn bell iawn i gyrraedd y nod yna. A lot o'r ffermwyr yn tanlinellu'r pwynt o gadw pethau'n syml, gwneud y pethau elfennol, gwneud nhw'n dda, a hyfryd gweld ffermwyr ymarferol yn sôn am pethau bach nhw wedi wneud, y newidiadau nhw wedi wneud, a'r gwelliannau nhw'n gweld nid unig yn amgylcheddol, ond yn gynhyrchiol hefyd. Ac o'n i'n sylwi, mae'n hollol amlwg o'r ffermwyr yn siarad yma heddiw, maen nhw'n ffermwyr blaengar iawn, ffermwyr da iawn, ond hefyd maen nhw'n cysidro'r amgylchedd i fod yn hanfodol o llwyddiant i busnes. So maen nhw'n mynd i ddweud, o ddim yn gwrthdaro, maen nhw'n mynd law yn law, a mae'n bwysig iawn cael y pwynt yna drosodd, na bod o ddim yn bwynt sydd yn mynd yn erbyn ei gilydd. Mae'n hanfodol o bwysig i cydweithio, oherwydd maen nhw'n mynd law yn law i gynnal busnes a hefyd ffarm gynaladwy'r dyfodol. Ac yn ychwanegol at cyflwyniadau oedd bore yma, oedd yna gorsafoedd ar hyd y lle yma, ffarm Henfais Prynhawn yma. Esboniwch beth oedd yn rhan fyna? So mae gweithio yn Henfais efo prysor a'i dîm. Mae gen ni 4 stesiwn felly. Mae'r cyntaf yn sbio ar genomeg, so mae'n enghraifft o'r technolegau newydd allan ni ddibynnu ar rwan i drio gwella effeitholrwydd buchasodro. Dyn ni'n canolbwyntio ar y sgwrs yna, lle dyn ni'n defnyddio'r dechnoleg yna i ddewis a dethol o'r anifeiliaid gorau a fwyaf effeithiol felly. A wedyn mae'r 3 sesiwn arall, so mae gen i un yn canolbwyntio ar pridd, sicrhau bod y pridd yn perfformio i ora, a sicrhau bod yr elfennau o fewn y pridd yn iawn felly. Ac wrth gwrs, os ydy'r pridd yn gweithio'n iawn, mae o yn perfformio i ora,
ac wedyn mae o'n perfformio fwy o borfa sydd yn edrych y ffarm yn gynaladwy. Dyn ni hefyd efo stesion yn canolbwyntio ar ochr coedwigaeth, agroforestry, a mae gennym ni hefyd stesion yn sbio ar yr dechnoleg o fesur hybrina o fewn pridd i sicrhau bod hwnna yn gweithio i wora, felly so mae'n ffordd hawdd ag i fesur y nutrients yn y pridd. Yn sicr mae'r pridd wedi bod yn bwnc sydd wedi lan sawl gwaith heddi. A fi'n cofio siarad â ffarmwr yn ddiweddar yn gweud dechreuodd off yn galw hunan yn ffarmwr beef a defaid. Wedyn nath e sylweddoli na ffarmwr glaswell oedd e, a nawr yn ddiweddar mae wedi sylweddoli ffarmwr pridd yw e. Mae pridd mor hanfodol i unrhyw ffarm. O fanna mae'r busnes yn cychwyn. O'r trafodaethau heddiw hefyd, mae o'n amlwg os ydy'r lefel carbon uchel yn y pridd, yn aml iawn mae'r pridd yna hefyd yn iach ac yn ffrwythlon iawn. Felly Dewi Hughes o Cyswch Ffermio yn cloi y diwrnod, a dyna ni wedi cyrraedd diwedd y trydydd pennod. Diolch i chi gyd am wrando. A diolch hefyd i Prysor, Llyr, Teleri, Rhys, Geraint a Dewi am gyfrannu. Gobeithio yn fawr eich bod wedi mwynhau yn ein cwmni a chofiwch tan ysgrifio i'r podlediad os chi am glywed mwy. Ia, achos y tro nesaf byddwn yn edrych ar ffermydd ar ddangos newydd Cyswch Ffermio. Mwy am hynny yn y benod nesaf o Glystyr Ddaear. Felly wrtha i, Jim Ellis a fi, Ale Jones. Hwyl fawr.